Enot sa Gabos. Alas 2:05. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uminabot na sa 1,184 na healthcare workers as in empleyado kan Philippine General Hospital o PGH ang natudukanin enot na dose kan Sinovac vaccine. Sigun kay Dr. Jonas Del Rosario, spokesperson kan PGH, na nasabing bilang na irehistro poon kan magsikad ang COVID-19 vaccine na rollout kan Lunes. Sinabi pa ni Del Rosario na maaraman ngunyan kung mas dakul pa ang medical frontliner kan PGH na gustong magpabakuna. Dagdag pa niya na magikan sa 8% na nagparehistro ng mga taga-PGH para sa Sinovac vaccine, suminakat ini sa 25%. Nasa 75% o kadaklan pa man giraray sa medical frontliners ang mga tauhan kan PGH mas gusto ang bakuna kan AstraZeneca o Pfizer. Tinawang pa nindoon ni Del Rosario na maaraman man kung hahalaton nguna kaan iba pang health workers kan PGH and AstraZeneca na piglalauman na mag-abot ang supply na dai mahaloy sa oras. Enot nang nagtao ang Department of Health o DOH sa PGH nin 1,200 doses nin Sinovac kung sa hindi dinagdagan pa man inin 3,000 doses para matawan nin tigduduruang doses ana sa 2,000 o 2,100 na medical frontliners. Yan ang pang alas 2 na bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Magatugang, anuman na hagyat kan buhay na sa tuyang hampangon. Basta ang pamilya nagkakasararo. Kayang-kaya yan. Sa indong makakaibahan, nguyan na aldaw ning Biyernes, mga tugang, petsa 5 na kan bulan ning Marso taong 2021. Daing iba, Ate Jen. Hello, hello. Maoran-oran na pagkahapon mga kaibat naman si Kuya A. Maray na pagkahapon, partner. Good afternoon sa imo, partner. And mga tugang, welcome po sa Programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Yes, maray na pagkahapon tabi sa gabos nga ta mga paraan tabay. Kamusta po kamo ngayon na pagkahapon? Yes, maray na hapon, maoran-oran, partner. Ano? Yes. Day paglingawan na magdaraning payong. Ano man na pamandong dyan. Oo. So sa idong mga kaputi dyan. Pigsaray-saray. Oo, yan sana ha. Dahil paglingawan tabi, ang aning maiwasan ang mga bagay-bagay na makakauyam sa satuya man sana. Yes, okay. Hello po sa mga padabatang senior citizen, mga lola-lolo. Yes. Good afternoon tabi isa sa Indo.
Siring man sa mga nanay, tatay, Ate and kuya, Mhm. maray na pagkahapon po. bunso, kay baby boy and baby girl, good afternoon. Sa mga nag-antabay sa indang harong, good afternoon tabi. Siring man sa mga nag-antabay sa indang mga opisina, sa indang mga lunadan. Maray na pagkahapon po sa Satuya Gabos. Yes, and live na live kita ngunya nasa to yung Facebook page. Mhm. DCGB News Online. Yes. Yan na sa mga nag-antabay sa Satuyang Facebook page, DCGB News Online, local and international. Good afternoon tabi sa Indo kay J. Phil Sarampote Balila. Good afternoon. Sabi ni Philip, good afternoon po Kuya A and Ate Jenny Balyaran. Hello sa mga taga Santo Domingo. Oho. Ako na kitang paradangom dyan sa Barangay Kalayukay. Mga taga Kalayukay, yan ang ano yan sarong aldaw, madali na naman mabisi ang mga paraantabay ta dyan sa Kalayukay ta. Mapiesta na naman. Mapiesta na naman. Makifiesta kayo ta. Reyes family, Bekenemen. And of course, ano pa yan, kumbaga yan ang beach capital kan Santo Domingo. No? Yaon dyan ang mga magagaya ng mga beach resorts. Correct. Oo. Mhm. Kung gusto nila mag-relax, magbisita sa nakamo sa Banduan kan Santo Oh, Domingo. yan. Diba? Talaga, they pwedeng day mag-relax. Opo. They pwedeng puros na sa nakita puros na sa nakwarta ang sa tuyo na pinag-iisip. Tama. Paano magyaman, paano mabayadan sa utang. Minsan kay puhan tabad Kururot lang mag-relax. ang nakakaisip. Kung saan kita mako aki kwarta. Iyan. Ano baga iyan? Dapat may peace of mind banda aga baga. Yes. Ano? Minsan nalilingawan ta na sa ibang bagay na pwedeng magkausa sa toya ning kaugmahan. Oo. Diba? Imbis na magparaisip kita kan mga utang ta. Dito man sabi na dahil na Dito kita paglingawan mag-isip. sa utang. Dahil paglingawan ng utang. Pero bako man so halos ginibukan Diyos na oral daw na garo na kita perming lugmok. Paano no? Ay ngaya. So utang ko ngaya. Dahil nalagod kita nakakaisip kita Yes. tamang pag-iisip or tamang paagi para mabayadan sa utang. Pero minsan na kita nakaungko, ay so utang ko ngaya. Diba? Pwedeng maghalipot ka ng buhay mo. Yan, dahil tayo nalagod mababayadan sa utang ta. Yan ang dahil ta pag-ibuho ng mag-ibo ng mga bagay na maghalipot na sa tuyang buhay. Yes. Habang may buhay, may May utang. sabi ka saro kung nakaibanan, Kuya nga dapat nga bako nga habang buhay may pag-asa. Habang buhay may May utang. may problema. Pero i-convert tayo yan sa pag-asa. Yes. No? So, dyan man kita nagiging makusog, di ba? Sa mga problema na minaabot sa tuya. Correct. Yan kumbaga iyan ang satuya ng mga pinag-aagihan, kumbaga para ma-mold kita bilang sarong tao. Yes. Ah. Okay. Pwede po ka mo mag-text mga paraantabay sa 0938-891-5475. 0927-3980955 para man sa mga Globe and TM subscribers. Yes. Kaya naman, aside duman sa tiga sabitang kwarta, dahil dapat paglingawan partner. So, ibang bagay, arugang. Pagkamuot, Oh. mamuot. Di ba lida kitang kwarta basta kita daatabi namumuot. Di mas marayray ang buhay, no? Pag kita namuot, madalion sana ang mga bagay-bagay. Sabi nga ni, pag namumuot baga kita, madalion gumibo ning sarong bagay. Sabi nga ni, because of power of love. Yes. Yan. Oo. Makapangyarihan ang pag-ibig. Magmahalan tayo. Oo. Bako lang sa mga partner ta, diba? Yes. Kasi Mamutan ang ta sa iba- tong kapwa. Oo, ang iba, pag sinabing love, pagkamuot, sa partner niya sana. Pag-isip na sana. So ang love between men and women. Opo, oo. Love sa pamilya, of course. Yan dapat na paghalion. Correct. Pagkamot sa pamilya. Aside from love, dapat dahil malingawan na mangarap. Yes. Siyempre, sabi na nga ni, habang buhay, may pag-asa. Habang buhay, dapat kita, nangangarap kita. Yes. Ika, anong pangarap mo niya na? Pangarap ko ang ibigin ka. Tama. Gusto mo pa katang Na- pag-ibig? Oo, gabos kita. eh. Gusto takipag-ibig, di ba? Mga Kapag togang, nga nidigdi o partner. gusto databi ka ni kipag-ibig. Sabi ni 248, Mom Jen and Sir,
madam and sir kita na hapon. Garo na sa kita nasa eskwelahan. Hanggang Ano? noorin po, dapat kita mag-stop na mamuot da. Dahil kita pwede mag-stop na mamaot. Oh, Ha? para sa tuya, dahil magpundo Dahil na magpundong. mamuot. Dahil magpundong mamaot. Yan tabi ha. Dahil kita na. Sabihan mo susay mong kataning, I love you. I love you. Pero dapat totoo. Bako sa ngiting aso. Siyempre, dito na paglingawan sa tuwi ng mga amigo and amiga. So, pero pilion kung sisi ang mga dapat amigahon. Correct. amigahon. Kasi minsan may mga barkada kita partner na bako man tunay. Diba? Piki. Minsan ma-influence bad Oo. influence, di ba? Pero bako man Correct. gabos. Kaya dapat pala, aramon ta kung sisisinda. Aramon, i-profile ta. Siyempre, saro pa sa pinakamahalagang bagay. Kaysa na magpara-i-receive kay kwarta. Dahil malingawan na maging maugma. Uy. Be happy. Maging maugma. Taoring oras. Magtaoring oras. Ano? Magtaoring oras sa mga namamautan. Sa pamilya. Sa agom. Sa mga amigo and amiga. Pag-asa. Ano, dapat na igwataba kita ng pag-asa. Dahil mawaaran ng pag-asa. Yun nga napigsasabi ta partner. Habang may buhay, may pag-asa. And of course, dahil paglingawan ang sadiri, dahil paglingawan ang salud. Opo, or ang importante health. hon ang salud mo niyan, ano partner ba? Tayo pakita ko niyan sa tao kang pandemya. Correct, Diba? Ita po paglingawan itong bida solusyon sa COVID-19. Correct. Ano? Siyempre man, so may mga namamatean na bako magayon sa buhay. Natataday pwede kita magpa-check up. Magpa-check up po kita. No? Yes, oo. Para sa paagi ka iyan, bilog na bilog ang satuyang kaugmahan. Ano? Haloy tang makakaibanan ang satuyang bilog na pamilya. Diba? And magtauman kita ning oras. Time. Time is gold. No? So, Dito pagparasayangon ng oras ta. Di kita magpara tarangka sana. Sige. Sa paagi ka iyan, mapapahalabatan sa tuya na pag-iriba-ibahan, kaibanan ang sa tuya na mga pamilya. But anyway, partner, mabalik kita para sa satuyang tema ngunya na pagkahapon na ini. Mabalik kita taod-taod sana. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka iyan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon, asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na. Basta lagundi, Plemex. Defex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog ka mo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, digdig sa DZGB. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Yes, partner. Welcome back kita sa tuyang programang Usapang Pamilya. Tinugaan ta sa tuya ng mga paraan tabay ka nakaaging Lunes. Yes. Na ika mananaon ni 100 pesos worth of load. Oh, sanggatos. Oh, sige daw, sanggatos pesos na load. Paano tabi ini makukuha? Paano Okay. makukuha ining sanggatos pesos na load? Igwa po ning kahaputan ngunya na pagkahapon asin so pinakaenot na makasimbag. Iyo po ang makakaresibe kan sanggatos pesos na load. Hali po sa sakuya na partner na magayon, sexy, beautiful, Ay, grabe na yan. Generous. Bawion ko na sana. generous pa. Yes, opo. Sabi ta nga ni mag-entabi sa nakita from Monday to Friday na program kang Usapang Pamilya. So question mi po, duman mi man sa nakakuwaon, di ba? Yes. So the question is... Ano ang apot, partner? Ang question, sigun po da sa tuya na pinag-urulayan kang mga nakaaging aldaw. Okay. Sigun sa tuya na pinag-urulayan kang nakaaging aldaw, ano da apo an igwa kitangunyan na pinagseselebrar na may kinaaraman sa mga kababaihan. Yes. Ano da apo an igwa sa satuya ngunyan na may kinaaraman sa mga kababaihan. So pinakainot po na mag-text, iyo po ang makakaresibe kan sanggatos pesos na load. Si Angel mo yan. Mas dakol pa nga ang load mo. 092 sa 0927-3980955. Ayun, okay. So pinaka-enot tabi ha. Sa smart man ibangga ta na sa nataud-taud kung sisay. May caller kita. Oh, may caller. Sige daw. Sige, may caller kita. Maray na hapon po. Hello po, Ate Jen. Go ahead po, ma'am. Good afternoon, madam. Hindi ako madangam, sir. Po. Maano po ika? Masalit po ako sa ano nyo. Oh, ito text po ito. Ito text po. Ite-text lang po, ma'am. Opo. Ito text po. Iyo po. Sige po. I-text mo na, madam. Tabak ka mawarang kaki oras. Ite-text lang po. Naman sa Ite-text. globe number ni Kuya A. Ayan na. Mahiling tatabi kong sisay ang enot na ma-text. Ang announcement kan winner, taod-taod bago kita magpaaram. Correct. Okay. Ano daa ang pinagseselebrar tangon niya na may kinaraman sa mga kababaihan? Correct answer ang kaipuhan ta ha. Ngunyan, duman kita sa satuyang pag-uurulay-ulayan kasuhapon kaya baga mga tugang igwa kinag-text sa satuya. Oo, may problema sa tuyang paraan tabay. Yes. Okay. Sabi niya po, Digdi, good PM po, nakikinig po ako sa programang Usapang Pamilya. Tanong lang po ako, if ako po bilang isang magulang ng anak kong babae, kukonsintihin kong makisama sa katulad din niyang babae para mag-asawa? Kung ika sarong ina. Opo. May aki kang babayi. May aki na babae. Oo. Kukonsentihon niya ba na so aki niya makiibahan sa arog niya man na babae man? Nagaroda nangyayari garoda mag-agom na nag-iibahan. Yes. Na iling mo na bagaan ha. Tanong lang po ako if ako po bilang isang magulang
ng anak kong babae. Kukonsintihin kong makisama sa katulad din niyang babae na parang mag-asawa. Okay. Ano po ang masasabi nindo digdi mga tugang sa mga nagaantabay sa satuya? Ano po ang masasabi nindo digdi kita sa sarong ina ha? Duman kita sa ina ma-focus, no? Yes. Oo. Ano ang magiginibuta bilang sarong magurang kung ang satuya na aking babae igwang sabi sa Tagalog, pinagkasama o kinakasama Oo. na pareho babae. Nagkaroon na da mag-agom. Garo na nagli-live-in. Nagli-live-in. Oo. Yes. Bilang sarong magurang, papaano po niya to tatawanan ng reaksyon ang araw kaning bagay? Maski ako, apod ka yan, daiman kita bako kita against sa mga relasyon, Yes, sa mga amigo tang nasa LGBTQ+ community. Ang satuya natatawaning abiso po digdi mga tugang magurang. Yes. Magurang. Bilang sarong magurang, paano po kita ma-react digdi sa sitwasyon na ini kan sarong ina? Na ang sa iya daang aki, sa madaling salita, may ka-live-in. Babae ang sa iyang aki, may ka-live-in na kapareho babae. Sige daw, tabangi daw po nindo kami mga tugang kung paano kita matauning reaksyon digdi sa sarong magurang. Ano po ang mga abiso na pwede tang matao digdi kay nanay na ang aki niya na babae may ka-live-in na babae man? 0927-3980-955. Yes. Siring man sa 0938-891-5475. Oho. Ano po, bilang sarong magurang, how would you feel? Ano po ang sa indong mamamatean? Ano ang sa indong magiging reaksyon kung ang sa indong aki may kinakaibahan na pareho ang gender? But anyway, taod-taod, makakaibanan ta si Madam Marilyn Tuyo. Yeah, si Siya Mamalin. Oo, siya po from Commission on Family and Life. Yes, no? Tataod sana po iyan mga paraan tabi. Pero gusto mi man po muna madangog ang sa indong reaksyon. Oo, ang so sa indong mga boses, reaksyon ka diba? mga nagaantabay sa satuya. So mga naghihiling sa satuyang Facebook Live. Paano kita matauning reaksyon mga tugang? Paano kita matauning abiso digdi sa sarong ina na namom problema nagkapire-repeat na lugod sa dila ta. Igwa na digding reaksyon sabi Sige ni daw. 324. Maray na pagkahapon Kuya A and Ate Jen. Para po sa kuya ako saro man kayang ina. Igwa man po akong babayi na bako straight. Okay? Siya po, pirming layas, and dai po siya nagpapaaram kung sa maduman. Ang ginibo ko po, pigpabayaan ko sana siya. Hanggang sa nakaukod na lang po siya kung ano ang tamang gibuhon. So na-realize kan sa iyang aki, so mga bagay-bagay. Okay, so ang problema kan aki niya, pag nagluluwas ki harong, di nagpapaaram. oo. So the only problem arong kay ito. Pero ang problema ka ni Madam, so nagtao sa tuya, nagchat sa satuya, dahil ni nagluluwas kaya harong. Nag-star na sa ibang harong. Yes, nagsaro na baga. Yes, Okay. kaibanan ang kapareho niyang gender. Yes. Bilang sarong magurang, syempre kita baga mga magurang may pangarap kita para sa satuya ng mga Tama. kaakian. 'Di ba? We have our dreams for our children. Correct, dakula yan na bagay. At may caller kita. Iba man. Si sa iyan caller mo. Amiga. Amiga. O baka gusto mag-react. Day man siya mare. Hindi man siya ma-react. Iba man. Sigurado kang amiga yan? Sigurado ka daw, partner, na amiga yan? Siguro para question mo ako. Yan na.
Namang problema si mother kung ano da atabi an sa iyang gigibuhon. No? Kasi talaga, totoo kita, mga tugang, igo kita ning mga pangarap para sa satuya na mga aki. Correct. Opo. No? And then kung kita bilang sarong magurang, dai magtatali o dai mangyayari ang mga pangarap ta nahihiling ta na nagiging lihis sa mga pangarap ta ang mga nangyayari sa satuya mga kaakian. Ano? Makamundo. May diba? may nag-text. For me personally, it's okay. No? Sabi ni So, kukonsinte mo na. 734. Basahon ta muna ha. Okay. For me personally, it's okay. As long as they are in legal age, it's their life. Okay. As long as they are happy, the important sa akin, o ang importante sa akin, hindi ang sasabihin ng ibang tao. Wala dapat tayong pakialam sa kanila. Ang importante sa akin ay ang kasiyahan ng anak ko. As long as wala silang natapakan, as long as hindi nila pinapabayaan ang mga sarili nila, walang masama doon. Ini ang sarong reaksyon ning sarong magurang. Kumbaga, mas nangingibabaw ang kaugmahan kan sa iyang aki. As long as nadaida ang pinagtatapakan, as long as nadainin da pinagpapabayanan sa indang sadiri, wala man daang maraot duman. Yun. Ang importante, maugma so aki. Yes, iyan ang pinaka tinataon niya ning doon ang kaugmahan kan sa iyang aki. Okay. So, isasakripisyo ni nanay an sa iyang kagustuhan man. Diba? Basta maugma lang talaga sa aki niya. Yes. Oo. Sige. Sige. Damot sa mga damot sa mga text tangon niya na pagkahapon. But anyway, mabalik kita. Wait, ano lang. Sige, mabalik kita mga tugang, ma-commercial mo na kita, mabalik kita. Makakaibanan ta sa satuyang pagbabalik si Mamalin, kung ano man ang sa iyang maitataong abiso digdi sa namong problemang ina. Yes, na ano da ang abiso na makukuata o maitatao ta sa iya regarding duman sa iyang problema. Mabalik kita mga tugang, oras na to alas 2:32. An oras hatod sa Indokang New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap.
Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID Deep na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Bago isulog ang sa indong face mask, maghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon, mag-alcohol o sanitizer. Hilingon kung may gisi o luho asin isulog nin tama na natatakupan ng dungo, ngimot asin kuko, mantang ugalion ang paggamit nin face mask para dai makaulakit o maulakitan nin helang. Ang COVID Deep na ini, hatod sa Indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maati asin mabata na origan, manukan, asin kapalibutan, i-Zeolite na yan. Ang Zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede man ining panglinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar, arog kan salog, kanal o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-Zeolite na! Ang Zeolite, mababakal sa Manson Hardware, Daraga Albay, asin hanapon sana si Casey Bermas. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, digdi sa DZGB. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Yes, balik kita sa programa niya tong Usapang Pamilya. And inimang po giraray si Jenny Balyaran. Kuya A. Yes. Sa mga viewers ta sa DCGB News Online, sabi ni Imelda si Larisma, mare na hapon po from Kamalig. Ja Betito Belen, mare na hapon po Kuya A. Ay, sige, Yan ang sa caller ta. Hello? Hello po. Good afternoon, ma'am. Sige po. Ano po, ma'am, ang maieras mo po sa tuyang temang ngunya na hapon? Hello po. Yes, good afternoon, madam. Nagtanong po ako sa inyong duwa, sa inyong programa, na ito nga niya problema ang ina. Ang masasabi ko po dyan, tibaan kong ang saro kaya, yung ito mga pigapod na tomboy. Napalagimanan sila gari mag-agong. Iyo po. Kung daing dipek sa saro. Arabon ko na niya, kung aring kaya ng tomboy. So aki niya, orso, kaibanan sa aki niya. Kunyan,
kung aki niya man ang tumboy, sabi, iman iyan mabisisigdag niya, mas siya magurang. Ay, kuha na ako pagi ka mag-angat na araw ka iyan. Pinabayaan na sana ito. Sinda na lang ang nag-decide na magsiglag. Pero sa mga panahon na ini, pabayaan lang niya iyan. Ma-stress lang niya kaya. Problema lang po siya kaya. Okay, so tawan ta mo na ning oras, madam, ano? Tawan ta sinda ning oras. Hello, mother? Okay na po, ma'am. Okay na sige. Hello. Yes. Oo. Yan, iyo po ito ang may ko naman sa magurang na may problema sa aki niya. Kung aring ka ito ang tomboy, ulitong ko. Kung so aki niya or so kaibanan. Okay. Kung so aki bang po niya ang bakong tomboy, na yan kasi madali makapamuot ang tomboy, si pariyo babae. Masakit iyang tabi matiblag niya. Pabayaan na lang niya yan. Okay. Para dahil na siya magpara-problema. Okay po, ma'am. Salamaton po. Thank you very much. Mother, ayan na. Oras na muna para duman sa mga aki. Oo, pasalamatan tuloy. Pabayaan na muna siguro yan kay sa satuyang caller. Correct. But anyway, this time, partner, makakaulay na niya to si Ma'am Malin Tuyo. Regarding nga nidigdi sa sarong babae na ina na namang problema sa iyang aki na may kaibanan or may kinakairibanan daan na pareho ang gender, nagarong mag-agom. So, Okay, si Mamalin, nasa linya si Mamalin Tuyo from Commission on Family and Life. Marina pagkahapon po, ma'am. Mamalin, good afternoon. Nakaangat na ba? Nakaangat na. Anangat ko na gabos. Mamalin, magandang hapon. Sige daw. Ayan na. Sige. Mamalin, maray na pagkahapon po sa imo. Hello. Madiretso na po kita? Yes, Mamalin. Opo, go ahead po, ma'am. Ma'am, nadangog mo po problema kan sarong ina, Mamalin, na may kinakaibanan daan na gano'n na daan mag-agom. Ang problema niya, pareho ang gender. Ano po ang maipapayo mo po, Mamalin, digdi sa ina na namang problema? Okay po, Kuya A. Bilang akong social worker, ang sinabi sa ina na may problema. Kaya po nakahulog niya ina. Okay. Mamalin, medyo choppy kita. I-loudspeak mo na lang, partner, garo? I-loudspeak na lang siguro si Mamalin. Mamalin, i-loudspeak niyo po Mamalin, medyo nagcha-choppy po ang sa tuyo na linya. Hello, ma'am? Mamalin? Okay na ba? Okay, Mamalin? Go ahead po, ma'am. Ito na po ako? Opo. Go ahead po, ma'am. Okay. So, ito po ang masasabi ko bilang worker po sa ano yung masasabi sa ina na may problema. Kaipuhan po nakahuro din niya ang sa iyang sakit. Ito niya na ang sa iyang rason kung taiyo yan ang desisyon niya na makipagrelasyon sa kapwa niya babae. At yung tanganing mas lalong nabutan sa iyang aki, kaputin niya, ano ang magiging epekto sa iya, kan desisyon na iyan. Ano itong mga positibo o mga na makukuha niya sa relasyon na iyan sa kapwa babae. Hindi lang po itong positibo, ano man po itong mga negatibo na pwedeng sa iya kung ipapadapos niya iyan ng relasyon na iyan. So, ang aki niya mismo ang magsasimbaga sa iya bakuan magulang. Pero sa paaging ini, magkakaisiyahin yung intention at reflection. At pagsangaling maadaran din niya, ano ang magiging future niya? Kasi hindi rin mo po din ka magulong na ipaliwanag sa iyang ano ang niya? Ano ang
mangyari, baka kaya ikon yung problema ang sa iyang aki. Kaya nagpag-desisyon siya sa pagkaiguanin ang relasyon sa kapwa ang babae. Asin po, ikuhan talaga nakahulog din niyang marangay. Asin pa naman maliwanangan ang sa iyang aki. Pero halimbawa, sa iyang pangpapaliwanag, kung kailan talaga siya pigdalang o habot talaga, hindi na lang po muna siya pag-reason. Saka later, okay, iba na po siya sa realization. Kasi po, kung haputon na po talaga, ano ang mga positibo at yung mga negatibo na pwedeng mangyari sa akin niya. Kaya po, ang realization ka yan, duman man po iraray sa akin yan sa akin. Kasi po, kami po bilang sarong social worker, natutubod po kami na ang tao, iba po ki self-determination. Ibig sabihin, aral niya po kung paano niya papakirahan, aayusin ang sa iyang buhay. As in, man, kung iyan po talaga ang sa iyang talagang kagustuhan, di talaga siya na taramang kalimagurang, ito na lang po. Sabi ka naman, later, matutunan po yun, re-realize kang aki. Pero po sa magurang, hindi po pwede na kunyan magtapos ang sa iyang kunyan, relasyon sa iyang aki, mas lalo po na ipagapos niya ang pag-antabay sa aki niya. Baka sa mga susunod na andaw, iba na po ma-realize ang aki niya, tama pa rin si mama kan sa kanyang pagtataram. Kasi tayo nga, baga lang sa kitang katod ko, okay, Cristiano, isi rin po, relasyon na iyan, hindi po, iyan, bako po dapat iyan. Assisting man po sa sa mga nagdalangog sa tuya na ang pakit-amig po sa kapwa babae magayon po iyan kasi dakol kitang maging amiga, dakol kitang kanupis, pero po dito po iyan ipadagos sa kabitaran ni sobra kararo ni rin kasi po siyempre iba po kita kay mga kunyan mga education ko minsan na medyo nahuhulugan ka nakibuo, okay? So yan po ang sa kuyang magsasabi po nga sa ina, na ihaputon po aki, ano talaga ang makukuhaan niya dyan sa sarong relasyon na iyan dyan? Ibig ikarahayan? Okay, so dapat ipaliwanag iyan kan kunyang kan aki. Haputon mangyari ka nagurang, ano ang pwedeng mangyari sa ina bako marahay? Kung ang iyon kung ipapadagos niya. So at least may realization so aki. Kasi po, o yan ko niya na aki, nag-iisipan po iyan, bakit kaya nasala? And bakit talaga may pasabing problema? Kaya po nagpunyan siya, nag-abot siya sa siling na desisyon niya. Kasi po ang kanya ng mga sitwasyon, ito yung problema. Pag nalapit siya sa tao, ay mas maray palugod mo niya. Ibinal ako, i-post ko ang sakuyang, what do you call that, ang sakuyang paggamot, ang sakuyang intindon, at pariho ko. Kasi, nagkukunan sa kuya, ibang love, ibang care, etc., etc. Kung baga ko niyan, hindi ko siya i-comparison kung naigwa po siya si previous na relationship, hindi po sa opposite sex, na hindi po pagayon. So, yan lang po ang kunya ko continue na pakihurong kan sarong ina. Tangan niyo pong iliwanagan ang sa iyang aki. Yes. So, tamang paggiya palan, Kuya A. So, kay puhan na Ma'am Malin na haputon niya, kaurunon niya ning masinsinan ang sa iyang aki, and then let her realize kung ano ang pwedeng mangyari, pwedeng may marhay na mangyari, pwedeng may mga consequences na maraot. Kasi hindi pa niya talaga na-realize, nasabi nga ni, kasi bago nadangog ko, na duman ang sa iyang kaugmahan. Siguro sa presente lang po yan. Sa presente lang. Pero in the future, siyempre po, magkakaigwa manggiraray ki dikit na problema. Kung baga ma'am ngunyan, sarado pa ang isip kang aki. Yes, oo. Kaya continuous po ang pakiguro niya sa akin. Luway-luway sana, dahil nga pagdagitan. Kasi kung dadagitan niya, mas lalo po yan na magpupursige na dahil nagkadadamugon. Correct. Okay. Ipahiling niya talaga na she is caring, okay, love niya ang akit niya, and igwa siya sabi nga ni Kuya ay kasubago, igwa siya magayon na pangarap sa akit niya. Ipahiling niya yan sa akit niya. Yes. Okay. So, yan na. Salamatan po, Ma'am Marlene. Thank you so much.
Mamalin, thank you so much po. Opo. Thank you very much. God bless you, Ma'am Malin. Kuya A. Sige, thank you. Yan mga tugang si Ma'am Malin Garcia Tuyo, no? Ang sabi ni Ma'am Malin, partner, kahurunon ning masinsinan ng aki niya, haputon kung ano ang rason, and make her realize kung ano ang pwedeng mangyari in the near future. Okay, so day man palan kaipuhan na, or day tada, bas day palan ito okay na, dadagitan ta so aki. It's a no-no da. Sabi ni Opo. Ma'am Malin na magkakaigwa kita ning pagdadagit sa satuyang aki, ano? Para maaraman man suicide kan aki kung nata ta nagibo niya na ito na nakipagrelasyon siya sa kapareho niya ng gender, baka ngaya na broken heart mananggad, ano? Dahil ngaya ako padaba kan taong padaba ko, digdi na sa nangyalugod nga ako sa nagpapadaba sa sakuya. But unfortunately, ano ito, pagkapareho sa iyang gender. And then, the last but not the least, para duman sa ina na namang problema, dapat continuous, sabi ni Mamalin, continuous ang pagiging ina duman sa iyang ate. Buda ang pagpapadaba. Ang pagpapadaba. Pagkamuot po. Yes. So, yan na. Nahanadang hugta si Mamalin, mabuuto na ina, ano, dai po kita madagit sa satuya na aki, especially duman sa ina, ano? Posible pa partner na baka magrebelde pa ang Yes. aki pag-arog ka. Ay, di ngaya sa ako. Di ako nasasabutan kan sa kuyang ina. Yes, sa sitwasyon na ini partner, ngunyan niya kaipuhanan na, o ngunyan siya pinakakaipuhan kan sa iyang aki. Correct. So, salamat kay Mamalin, ano, natawanan ng linaw ang satuya na mga magulang, especially sa mga namong problema, kan naarog ka ng sitwasyon. Baka so iba, pareho ang sitwasyon na daiman aram ang gigibuhon bilang sarong ina, sa paagita, nakakatao kita ning tabang para matawanan ng solusyon ang sa indang mga problema. Makapag-isip-isip lamang. Diba? Yes. Okay, ano? so Thank you. nun. Yan po madali lang ito gibuhon pero madali lang in action, madali lang pero mapagalon paghiyaon ka na sa sitwasyon na yan. Tama. Ayan na. So sige. So sana natabangan ta ining namang problema sa satuya mo yan na pagkahapon. For sure nagdadangog siya ngunyan kasi bago kita magprograma, nagdadangog talaga ito. Yes. Sabi ni Jabi Tito Belen, maray na hapon po, Kuya A and Ate Jenny. Wow, yaon na ulit si Ate Jenny. Opo, yaon na po ako. Dahil ko nababasa so ngunyan pa sana. Dahil ko nababasa so nagralaugan pa sana so mga si Malehan Nebreha. Maluya ang ano. Maluya so sa kong internet. Women's man po, Mark Orgasa, good afternoon po. Nagihiling man si Jenson Bendana, Mirna Campos Navera, Joyces Hernandez Paco, Edwin Relucio, and sabi ni Mirna Campos Navera, maray na hapon po from Purok Uno, Kuwait, San Rafael, Ginubatan, Albay. Thank you so much. Joselito Aringo, maray na hapon da sa Indo. O na partner, sa pigahlat kan sa tuyan mga paraan tabay. May nanggana na? May nanggana na. May nanggana na. Sabi sa Tagalog, may nanalo na. Yes, sisay iyan. Buena mano. First tweet. Sabi kan sa tuyang texter, una sa lahat, hindi dapat ginagawang issue ang gender preferences ng ating mga anak. Because it is naturally occurring, ang tanging issue lang dapat natin ay kung mabuti bang tao ang sinasamahan ng ating anak. Kung good influence ba sila and they are able to live by their decision. Nothing more. There is nothing wrong with that. It's just like a relationship ng babae at lalaki. Importante they are in legal age and good companion lang ang kasama. Yes po. Marhay na impluensya. Ang sabi po ng tomboy sa babae, dai ka magpaagom sa lalaki, mga manduloko sinda kukulugan ka man sana. Sabi naman kansarong texter, kahit walang tinatapakan pero kasalanang mortal naman ang ginagawa. Yan. Sige, pero di na kita, bago kita magpaaram, ang nanggana tabi, day ko aram ang pangaran, pero nako ako sa number. Nag-text siya around 222. Yes. 222. So last 3 na ano na lang. Yun na ini. So number, last 4 digit. Yes, sige, last 4 digit. Last 6, 7,
0917-679-9494. Hali kay Ayun. 6794. Maray na pagkahapon sa imo. Congratulations! Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Yes, 6794. Nanggana po ning 100 peso load. Partner, itatao ko sa imo ang sa iyang number. Opo, No? luludan na Yes. lang po ika. Luludan na Ano lang, to na lang ika po, ni after partner program. Ayan na, congratulations. Sige, congratulations. And sa masunod naman na si Mana, Lunes po hanggang Biyernes ang Uy, Usapang Pamilya. week sarita palan ngunyan. Week sarita palan ngunyan. Okay. Sige, sa aga ang kaibanan ta mga tugang si Kuya Mike, Dado, ano. Pero kung gusto mong magsabay kita dito, no, why not? No? Sige. Monday to Friday po ako. Paglingaban. Ako po, magsasawa ka mo sa panduko. Mga tugang. Sige, mga tugang, salamat sa mga nagantabay. Nakaiba ta sa lado technical. Si Kuya June Napoles. Napoles. Ano, of course, ang pogi na mga IT ta dyan sa IT department. And of course, dito man, syempre, paglingawan, si Ma'am Marilyn. Ma'am Malintuyo. And ang mga pag-iriban niya po sa Commission on Family and Life sa Diocese kang Legazpi. Yan, kapartner ta iyan para sa programang Usapang Correct. Pamilya. Opo. Oo. Sige. So, Sige. yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunya na Biyernes. May nag-text kaya. Ano Ah. tabi Jen tamang simbag? Oo nga pala, ano? Women's Month Celebration. Women's Month Celebration po. Yeah. Sige, congratulations. Ini po si Kuya A. Ini nga po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa inong pag-antabay. Bye-bye. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.